poco tiempo. De regreso, estamos aquí en este viernes, tenemos programa también durante los anuncios, qué pena que ustedes no pueden escuchar. ¿Cuáles son los tópicos de que vez en tratamos? cuando Angelito nos deja los micrófonos abiertos. Pero hoy estamos picantes, Pero somos ardientes y cuidadosos. calientes. Estamos en el día de hoy. Miren, señores, tan ardiente y caliente está el Partido de la Liberación Dominicana, que parece que las amistades que se vislumbraban entre la Fuerza del Pueblo y el PLD, luego de la escogencia de Abel Martínez, parece que ahora mismo está lejos de convertirse en realidad. Y es que quien es la encargada de comunicaciones de Abel Martínez, Tessie Sánchez, ha denunciado de que él aparece en el padrón de la Fuerza del Pueblo, al igual que otros miembros del Partido de la Liberación Dominicana. Eso parece insólito, porque ¿cómo votó Abel? Si se supone que quienes estaban inscritos en otros partidos no podían votar en esa consulta PLDista. Entonces, a mí me sorprende que haya podido ejercer su derecho y estando, según lo que denuncia Tessie, ahí se ve en la fotografía, en el padrón de la Fuerza del Pueblo. ¿Qué significa esto? Que otros que estuvieron en ese padrón también pudieron haber votado. Bueno, y también lo que nos confirma esto que nosotros cuestionamos con cierta frecuencia. Todos los partidos hablan de que tienen millones de militantes, tienen sus padrones de varios millones, y uno hace las cuentas y parece que hay 2 repúblicas dominicanas inscritas en los diferentes partidos políticos, porque no es posible que cada uno de esos partidos tenga varios millones de militantes inscritos que no puedan estar inscritos en otros partidos. Y todos los días, todos los fines de semana estamos viendo cómo salen los dirigentes de esos partidos, ya sea la Fuerza del Pueblo, sobre todo, que hace estos eventos masivos para juramentar a nuevos militantes, y nosotros, y lo mismo hace el PLD, está haciendo con frecuencia la juramentación de cientos e incluso miles de militantes Hasta cada el fin de semana. PRD yo estoy viendo Hasta que el PRD está también lo está haciendo, así que uno se pregunta, ¿de dónde sale tanta gente? ¿Estarán, para que luego no se quejen, estarán no le piden permiso, juramentando inmigrantes haitianos indocumentados para luego reclamar? ¿Será? No tengo idea, pero ahí hay demasiada gente juramentada cada fin de semana. Aunque nunca se dio el dato así en concreto de cuántas personas que fueron a votar en la contienda interna del Partido de la Liberación Dominicana para escoger a su virtual candidato presidencial para el 24, aunque nunca se dio un número así en concreto de cuántos no pudieron votar, desde el primer momento se comentaba que algunos no pudieron hacerlo dado que aparecían registrados en otros padrones. Entonces, ante ese cuadro, habría que asumir ese planteamiento que señala Ezequiel de cómo pudo hacerlo el precandidato presidencial Abel Martínez en la contienda interna de su partido, si él aparecía en el padrón de la Fuerza del Pueblo, ¿verdad? Que uno no entiende. O pudo haberse dado un hecho concreto. 2 hechos concretos. Que los registraran después de haber pasado la contienda interna del Partido de la Liberación Dominicana, o que tratándose de que él era un precandidato, ni siquiera lo revisaran, sino que el proceso fuera más expedito, digamos, pasa su cédula, lo registran y y ejerce el sufragio. O sea, 2 escenarios, pero lo concreto es que en el día de ayer su encargada de comunicaciones, Tessie Sánchez, ha dado a conocer esta información, y esto en buena medida ha impactado el mundo político en la República Dominicana, porque que tenga registro, no recuerdo haber visto nunca un candidato o un virtual candidato de una organización mayoritaria que estuviera registrado en el padrón de otra organización política. Yo no recuerdo. Escribió en las redes sociales textualmente: insólito, Abel Martínez, militante de más de 30 años en el PLD, miembro del comité político, recién electo candidato presidencial del PLD y próximo presidente de la República Dominicana, dice ella, aparece hoy en el padrón de la Fuerza del Pueblo. Y eso pasa con frecuencia con ciudadanos comunes de perfil bajo que no son reconocidos. Ahora, yo les digo una cosa: el partido que me ponga a mí en su padrón, yo lo demando.
yo lo demando sin mi autorización. Lo demando porque lo demando. Eso es una falta de respeto que aquí se ha convertido en cultura. Y hemos escuchado durante muchos años la gente diciendo, pero yo aparecí en el padrón de tal partido, yo aparecí en el... Pero tú harías eso, tú demandarías. Yo lo demando. Pues Yo no pertenezco a ningún partido. Pues revisa los padrones de todos los Lo partidos, voy a ver. mira, es un si dinerito. Es un A ver dinerito. si aparece. Pero esto, de Porque cualquier no es manera, tu también anuencia. abre deja la duda, por supuesto, de Cuidado si se si cambió. eventualmente hubo algún tipo de negociación y Abel Martínez hubiese estado valorando la alternativa de irse del PLD si perdía en esa consulta que hicieron, si hubiese ganado Margarita Cedeño, por ejemplo. Y por el otro lado, como dicen ustedes, este tema de las demandas y padrones, hay que recordar que el próximo lunes los partidos políticos ahora sí tendrán que responderle a la Junta Central Electoral si están dispuestos o no están dispuestos a respetar la ley y ya por fin aprobar un reglamento para establecer sanciones a aquellos que incurran en delitos preelectorales, en campañas prematuras. De la promoción irregular. De la promoción irregular, y lo digo porque justamente en estos días hemos visto mucha promoción prematura, empezando por Abel Martínez, que justo la semana pasada, cuando se iban a reunir los partidos políticos con la Junta Central Electoral, el PLD puso en sus redes sociales un video propagandístico de Abel Martínez como su Pero la preaspirante. Junta, se sabe, Ezequiel, que puede regular el accionar de los partidos Son políticos. blanditos. De los partidos políticos. Pero digamos, por poner un ejemplo cualquiera, digamos que Rosa en algún momento... No me compare con un político, no, por no, favor. no te voy a comparar. Gracias. Lo que voy a decir es algo simplemente como ejemplo. Si Rosa en algún momento decide promover a Diógenes a la presidencia de la República, Ay, que sí, no se sí. le ocurra nunca. Sí, que no yo- se le yo- ocurra ahí nunca. yo puedo, el ahí yo país puedo. estará mal, entonces. El país estaría muy mal. Pero si ella hace eso, motus propios, no lo está haciendo un partido, lo está haciendo Rosa. ¿Qué sanción puede aplicar la Junta Central Electoral a una acción individual de una persona ante una promoción de un candidato? La Junta Central no puede hacer nada. Pero, nada. claro, cuando se trata de Nada. personas individuales, pero sí de partidos políticos. Por Cuando- eso. cuando Pero un si es partido el utiliza candidato. redes Las sociales, sanciones son a los partidos políticos, pero no a las personas Pero de si es manera el particular. candidato que está promoviendo, sí puede ser sancionado, incluso según lo que establece la ley, hasta puede ser impedido esa No, candidatura. no, si es el candidato que está promoviendo, pero yo no estoy diciendo que sea el candidato que estoy promoviendo, estoy diciendo que tú decidas en algún momento promoverme a mí como algo y tú lo subes a las redes. ¿Qué puede hacer la Junta ante esa realidad? No puede hacer nada, legalmente no puede hacer nada. Y aunque legalmente tiene con qué hacer cosas, tampoco hace nada. Bueno. O sea que la Es diferencia no peor, es grande. ahí Exacto. es peor. Porque ahora mismo tiene con qué no ser tan pacífica, sino empezar a poner ejemplo con los abusadores que no nos han dejado los oídos tranquilos. Todos los colores, todos los partidos están incurriendo en el mismo delito de violar la ley electoral y la ley de partidos políticos con esta campaña a Pero destiempo. otro elemento que Tienen surge, el tímpano otro ya. elemento que surge ahí es que estarán tratando de marcar distancia un grupo y el otro con relación En el a la PLD. escogencia de Abel Martínez, que como ustedes dos señalaban, su escogencia se vio como un acercamiento entre el PLD y la Fuerza del Pueblo. Entonces, estarán tratando de marcar distancia en este momento una organización y la otra, de que Abel Martínez no tiene que ver nada con la Fuerza del Pueblo o de que el Partido de la Liberación Dominicana no tiene que ver nada con la Fuerza Ahora, del la Pueblo. O sea, Fuerza del Pueblo debe dar una explicación porque ellos siempre han sido cuestionados con el tema de las personas que inscriben, de las firmas que recolectan, de las personas que juramentan, han sido siempre cuestionados. Entonces, que se trate del virtual candidato a la presidencia del Partido Morado que aparezca en su padrón, ellos deben dar una explicación. Deben de, si fue un error, si fue adrede, si fue lo que sea, deben dar una explicación. Porque si eso es Abel, yo me imagino la cantidad de personas desconocidas a nivel social que han de estar ahí sin ni siquiera sospecharlo.
Vamos a buscarlo, compañeros. De hoy. hecho, ¿Ustedes ayer- se inscribieron en la Fuerza del Pueblo? No. Yo no puedo. Yo podría revisar, Ah, que usted no es ciudadano. podría revisar a ver en qué padrón no estoy, porque eso puede pasar. Y yo no demandaría a nadie, solo Ay, yo pediría, No, tú seguramente estás solo en- pediría que me excluyan. Seguramente está? estás No tengo en ningún en la abogado Fuerza aquí. y el PLD. No tengo. Yo tengo- busco a Eduardo No Núñez. tengo O a Manuel ningún Olivero, uno de los dos. abogado a quien pedirle que me defienda en ese caso. Pero es No. que es un abuso, como si mi anuencia ponen mi nombre a Rosa, figurar en no- un partido no estoy político. diciendo que no sea un Yo abuso. demando- no, yo solamente pediría que me Abogado por excluyan. intercambio. ¿Y cómo que usted trabaja en los medios y no sabe lo que es abogado por intercambio? Miren, señores, un intercambio de ideas fue lo que hubo ayer en esa reunión del Ministerio de Interior y Policía, su ministro a la cabeza, Chuck Vázquez, y los propietarios de dueños de discotecas, centros de venta de bebidas alcohólicas, que ustedes saben en Santo Domingo Norte, en Este y también en el oeste hay esta restricción de la venta, está prohibida a partir de las 12 de la medianoche. Ayer se reunieron, no llegaron a ningún acuerdo, pero sí la próxima semana, el próximo martes, se van a volver a reunir y los dueños de esos negocios se comprometieron a varios puntos. Hay algunos que a mí como que no sé qué tan necesarios son, hay otros que yo pensé que estaban cumpliendo, porque con la entrevista que tuvimos aquí con Junior González, pensé, no frecuentamos nosotros, quizá por el tipo de trabajo que tenemos que demanda mucho tiempo, esos centros de diversión, pero yo pensé que lo cumplían, ahora se están comprometiendo a cumplirlo. Por ejemplo, van a conformar patronatos de apoyo a la policía. Ahí está el tema también de que van a arreglar las patrullas policiales, incluyendo los motores. Eso a mí no me gusta mucho ahí, porque Junior dijo aquí que yo hasta le viruteaban, que le daban su chelito para que compren una batería, para que compren una goma. Ese intercambio, ese canje, a mí no me da luz verde, porque se presta a muchas cosas. Alumbrar sus locales, parqueos y el perímetro, instalar cámaras de seguridad dentro y fuera del establecimiento, también garantizar el cumplimiento de la prohibición de ingreso de menores de edad. Y también garantizar la instalación de detectores de armas de fuego en las entradas de estos establecimientos y evitar el ingreso a estos establecimientos de sustancias controladas. O sea, que eso no lo hacían. Termina siendo un poco absurda. Esta es la propuesta, se hicieron propuestas, un intercambio de propuestas, el Ministerio de Interior y Policía le entregó a los empresarios sus demandas y ellos le llevaron su propuesta. Y esta, el primer punto que me parece, como dijo Rosa, a mí también me parece bastante cuestionable, que ellos se ofrecen a conformar un patronato para ayudar a la reparación de las patrullas, tanto motocicletas como vehículos. No, eso no tienen por qué hacerlo los empresarios. De hecho, podría verse incluso como un soborno. Sí. Y sabemos que la industria de los centros nocturnos pues, también tiene cierta parte de clandestinidad, como nos lo dijo, nos lo confirmó aquí el mismo Junior González. Hay una especie de macuteo amistoso, exacto, entre los dueños de bares con respecto a los policías para que sean flexibles en cuanto a ciertos controles. Y por el otro lado, cuando ellos se comprometen a garantizar que no haya menores de edad en los bares, ¿eso qué significa? Que no hay revisiones hoy en día, que se comprometen a que no haya ingreso de armas de fuego. Es decir, hoy en día no tienen detectores de metales todos esos bares, porque algunos de los bares que están, por ejemplo, en la Avenida Venezuela, que no los conozco como tal, pero sabemos que ahí se mueve mucho dinero. Recordemos, ahí por ejemplo David Ortiz acostumbraba a ir con sus amigos a uno de estos bares, ganan fortunas, incluso ellos ahora lo están diciendo en estas reuniones que han tenido en Interior de Policía y en sus encuentros con la prensa, que están perdiendo alrededor de 300 millones de pesos semanales. Es una industria que genera grandes fortunas. ¿Cómo es posible que esos bares no tengan detectores de metales permanentemente para impedir el ingreso de armas de fuego? Y el tema de la droga, de sustancias Por ejemplo. ilícitas, se supone, según la explicación que dio aquí el presidente de esa asociación, que ellos no permiten la entrada y que tienen vigilantes hasta en el baño para que no se entre con sustancias ilícitas. A mí me confunde mucho ese tema de lo que ellos están comprometiendo a cumplir. Significa que hasta ahora no había un compromiso, que no se ejecutaba de la manera que teóricamente nos han explicado y obviamente se presta a corrupción, se presta a situaciones muy empañadas, el de repararle los vehículos, los motores y hacer un patronato de que para ayudar a la policía.
Eso a mí no me gusta. Eso no va a disminuir la delincuencia, ni los conflictos, ni las riñas dentro de esos locales donde se vende romo. Mira, cuando uno lee sus propuestas, se das cuenta, pero ¿y qué tienen que ver esas propuestas con la medida como tal? Exacto. Porque la medida la tomaron las autoridades para ir en contra de la delincuencia que se ha desatado en esta demarcación. Cuando uno mira cuando uno lee las propuestas, las que señalaba Rosa y señalábamos ahora mismo, tú dices, ¿y qué tienen que ver esas propuestas con la delincuencia como tal? Como esa que puntualizaba Ezequiel, garantizar el cumplimiento de la prohibición de ingresos de menores de edad a estos establecimientos. Ahí la impresión que me queda es que estos centros se están incriminando. En buena medida se están incriminando, es decir, estaban incumpliendo la ley y ahora están tratando de salvar un poco la situación. Pero así no ha habido ningún acuerdo entre este sector y las autoridades, pero las conversaciones seguirán. Mientras tanto, el Ministerio de Interior y Policía sigue teniendo bastante presión con este tema, porque incluso esta semana el presidente de la Cámara de Diputados, el amigo Alfredo Pacheco, se pronunciaba al respecto y le pedía al ministro Jesús Vázquez de que retirara esa resolución, porque eso le estaba haciendo bastante daño a todo el sector y que no tenía que ver nada con la lucha en contra de la delincuencia. Pero además, señores, además es importante destacar que ellos no estén cumpliendo y que ahora hagan esa promesa de que van a cumplir con estos requerimientos. También devela mucha debilidad por parte de nuestras autoridades, que evidentemente no estaban regulando que se cumpla con todos estos requerimientos que son necesarios para que reine la paz en esos lugares, para que no se incurran en actos que traigan algún tipo de violencia y también hechos irregulares como el consumir sustancia, el tener un arma dentro, que luego se arma una riña, además del alcohol y todo eso, que ya de por sí es una bomba de tiempo. El consumir alcohol en exceso significa que las autoridades no estaban velando por el cumplimiento de esto. Lo que están pidiendo los dueños de discotecas es que se retome el horario de que de domingos a jueves sea hasta las 2 de la mañana y de viernes y sábado sea hasta las 3 de la mañana. Hay mucha confusión con este tema porque ya ahí viene Navidad y ustedes saben que el 1 de diciembre aquí, por tradición, levantan las restricciones de horario para que la gente beba romo por un tubo y 7 llaves y ahí se incrementan los accidentes de tránsito. Por eso el ministro decía ayer que en definitiva es transitoria. Esto es transitorio. Él sabe. De acuerdo con las estadísticas de Interior y Policía, ellos insisten que los delitos se incrementan entre 1 y 3 de la mañana. No está directamente relacionado la industria de los centros nocturnos con la delincuencia, eso es cierto, pero también es importante destacar que esta es una industria muy poderosa que genera muchos ingresos, mucho dinero, genera empleos y en este momento esos empleos están en peligro. Hablan de más de 50,000. Hablan de más de, aquí lo dijo Junior González, casi 60,000 o 63,000 empleos, de los cuales muchos están en peligro y eso Interior y Policía, por supuesto, tiene que evaluar, porque tratar de detener la delincuencia a través de afectar la economía de tantas familias es bastante perjudicial. Entonces tienen que evaluarlo, tienen que llegar a acuerdos y también recordemos que la provincia de Santo Domingo no es un ente separado, no es una isla. Si les prohíben a la gente ir a los bares después de la medianoche en Santo Domingo Este, esa gente va a venir al Distrito Nacional donde no hay ninguna prohibición y los bares están abiertos hasta las 3 de la mañana o incluso algunos en muchos esfuerzos solo tienen que cruzar una calle. Digamos los que viven del otro lado de la avenida Luperón, solo tienen que cruzar la calle y ya están en el Distrito Nacional. O los que salieron, los sacaron de un bar en la Isabel Aguiar en Herrera a las 12 de la noche, pues no les cuesta mucho trabajo que cruzar la calle para entrar pero es mucho peor, para mí es mucho peor porque la gente se va a desplazar entonces ya topado con el romo conduciendo, pero además yo pienso que hubo una gran falla de parte del Ministerio de Interior que debieron de reunirse con esta gente antes.
no después, y comunicarle la medida y quizás otro gallo cantara. Debieron reunirse antes porque ellos tienen conocimiento de la cantidad de empleos que producen estos centros de diversión. Entonces, reunirse antes, llegar a un acuerdo, porque como quiera la medida, que ha resultado muy odiosa, va a ser transitoria, lo reiteró ayer el ministro de Interior y Policía. Nosotros nos vamos a una pausa, vamos a seguir hablando, porque el tema de la delincuencia no cesa ahí, incluso hay políticos que a través de las redes sociales se han manifestado con relación a que han sido víctimas de la delincuencia, que muchas veces, y si cuantificamos, yo creo que estoy muy cerca de la realidad, la mayoría de robos, de atracos, de ese tipo de hechos se están realizando durante el día, porque uno escucha a la gente con el grito al cielo, diciendo iba saliendo de mi trabajo o iba desplazándome con plena luz del sol y ahí me arrebataron la cartera. Pausa, ya volvemos. Hola, mi nombre es Ángelo Brión Martínez. Le mando una feliz Navidad y saludos a mi familia allá en Miami, Florida. Los amo mucho y cuídense mucho, los quiero. Al regreso, en